Naga fighters khan tu takhan laga training center te goodbye koi kena ulai jaise. Dhaka te takhan protocol ki ase etu sob kuri kena takhan airport te ponchaise. Aro takhan tate 2 din tok detain kuri dise. Takhan laga documents khan hoile bi ki ki etu transport kuribole laga olop digdar hoise. Enaka kurina airport te 2 din takhan rakhi dise. Enaka kurina 12 January te tu takhan duita plane te board kuri kena takhan Dhaka para Chittagong airport te drop kuri dise. Aro tate para he takhan move kuribole start kurise. To aha time te etu Cachar Hills phane para aha laga ami khan discuss kurise. Hoile bi etu bar ja laga rasta tu aro alag hobole ase. Etia tu etu Cachar Hill phane nohoi kena etia takhan tu Burma side phane para Naga territory te gushibole laga plan kuri loise. Enaka kuri kena 1962 January 16 te Colonel Khan, Pakistan Army laga officer para loi kena Naga fighters khan